Allahu Akbar, Allahu Akbar. Һорау. Кайһы вакыттан башлап кеше мусафир дип һанала һәм намазларны кыскартып һәм кушып укый ала дип һорагандар. Әгәр кеше үзенең яшәгән калаһыннан я авылыннан сыгып китте икән, шул вакыттан башлап ул мусафир була. Авылдың яки каланың бөткән урын бөтә кешеләр белә. Хәзерге заманда хатта теге ишараттар, знактар куела бит инде. Һәм ана шул билдәле сикте үтһәгез, һез мусафирһығыз. Һәрбер кавемнең, халыктың үзләренең гадәте була. Әйтәйек, менә шул тауҙы без үтһәк, авылды сыҡҡан булабыҙ, яки ошо йылғаны үтеп китһәк, ҡаланы я ауылды сығып киткән булабыҙ. Тип һәр халык үҙенең теге йәшәгән урын белә бит инде. Ошо урындан башлап һез мусафир һәм намаҙҙарығыҙҙы ҡыҫҡарта алаһығыҙ һәм ҡуша алаһығыҙ.